Yamate mongina Modesta Ong'ira kurwase kenyoro ya Song'onka kebirigo nigo yabereke gwesokya na kugania obokonyi elio bachikomwenia omwanchobo uyo muberoye obete gokonyorekana ase para ya kebirigo viongozi eike yamo yairire kole ne chingoma chinti ndikorengana mone yamate yiga nigo batebire enke yiga nigesongerire no butako bonene obotabwati nonye ne nyumba eyo barachikoga chomobero nyagusira elio achekoenwa nigo bono besokire na kubolia Muntonde bwensi ole no moyobo wancha amona barai awesokya eliko bakonya elio esabali ya nyagusira enyareko bagekoba enkirano Fatgad Gisemba na roboturu asobweme Inse ye wike ya muyoka abwase omobere bw'omusae asedeta Daudi Ondiba Ong'ira oyo omoberoye otogete kore ne chingomase para ime ya kebirigo viongozi nigo bono yamate ya nyagusira yesokire na kugania obokonyi erio omorwaire orase engeyo airwe nyagitari abweniwe naboigo banyore ogosirwa erio paenie nyagusira Karibu abaminta senke ya minto Modesta Ong'ira omwana osirete gakuru ku Deputy Ong'ira iganyorete gagosira rituko ryarenga last week tarehe 26 ali bara ruguru viongozi ekera chita so yo minta asirete ali amatanga kobaga kobaroseria ndagira basukana noro beto robwe chingoko cyari kurwana igaibere agateigwa nyenya yemo okoranga keranji ko nyenya ngo kya yeme yamatemba chikuigwana buya ikagera ganyorwa kiruitirwe uyo kubwatiro chasi muturi twakoganie sekenyore keri chumbe uyo tenine getibo nigo mwiri MP kuranche karwo kwa bokonyi na bali banda abange bali mogerete ko boli chikura muri geti mbuya mana abange ntanyari kukwana marieta somoyo bugwanja none utari ko boli chikura abantu bali bo monene aite nkoro yo kokonya twabarangiria somoyo bubuya akimaso imibuke yiri motokonye kubatikana ne birengo by'obutaka obubore asenka eyeiga yanyagusira egotoka ase kenyoro kya Song'onka kebirigo ime ye wodi ya Banyamatuta nigo imambia ye ritiko lya rero banyora obokonyi bwa mabati na boigo endagera kurwase omusamaria Adam Simochenwa okoriya oboseneta bwa Nyamira egento kirache kubakonya erio komoro iseria nyagusira enyumba engana nonye nabo abanyakenyoro bagokera bono tukwirana sense moyo mwana we komwenia ntubwate challenge yororo ntuganiri chibese cha mortuary ntuganiri chibese cha postmortem transport na binto binde ntubwate oboremerwa otwikira omucho Modesta so gusira ku mwana oyo osirire uitwa amangana yakaro twanyora ase radio mochenwa nbwe komonyene na igeta igoro akajaga kabako mucho akanyora ng'obokongumboro anene mono mbabwatie enyumba teyo kabisa iyo nonye naso omwana oyo abwente koenigwa etari kororokana igagateba ng'atigarigererie ababekere enyumba igo na enyumba eyi nero twaretire amabati 20 iga akanyora nenchara nero twaretire ebituma alafu n'omwana narore nyumba orwarete omonyaruka omosubati orwarire ase emiaka etari meke ang'e 3 ore paralyzed namwakanerete saa eyo buna matanga akoera nero takeira agende nyagitari ata musima cha mgongo mwakira ngambi yamono sana so kutoletera munyemwe bati tukwagachire nyumba bono turagachira omwana oyo twagachire n'omwongi oyo base turagachira omwana oyo gwekana litanga nitukuragachire se tukumubeka asitayo no se turamubeke tukumutindika Hinko reporter Getembe koraiga ase kenyoro kya Song'onka kebirigo imeye wodi ya Banyamatuta ebunge ya West Mugirange county ya Nyamira Fatgad Gisemba